salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati wa lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal musyrikin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Warzuqni wahdini wa afini wa'fu anni. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi shalihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sayyidina Muhammad kama sallaita ala